Aphrangsi news fast kelang arat aphan pusitame, netum suri suri kardom pajirlo. Non nelitum kedo pulote labangke Amreng constituency bate ladak ke Umplung, labangso arong adim si non kemarjaplo. Lasonsi pini netum labangso news fast Karbi Anglong pen nangpaklangji labangke ladak West Karbi Anglong pen anong kachethang klong, Dinar labangso alongsun. Bate ladak ke non West Karbi Anglong lapudet kali, lake angtan pen a-Karbi atum pusitame ladak ke nangkejoi nangkelang aphan vang-o. Lasi labangso Dinar alongsun ko-an langme ma, lapen Dinar alongsun konatsi kedo ma, labangso alam pini netum klardak kachini aphansi pini netum news fast Karbi Anglong pen non ladak nanghumrilo. Lason thakthaksi labangso alongsun vangji pute lapu ke lake Jirikindeng lapen ke Kheroni labangso kedam atovar lo. Lason thakthaksi lapu neliphrang pulote Umplung lapen ke pu Upper Umplung labangso kedam atovar lo. Lasi kadokave pusitame langpon-iklonang labangso Dinar alongsun ko-ansi alir alon kedo ma, pini netum news fast Karbi Anglong pen nangpaklang aphansi nelitum bor-ipon. News fast Karbi Anglong pen labangso Dinar alongsun dambomlo, kepu alanglitum pusitame ladak kejoi kelang aphan vanglo. Lasi ko-ansi labangso Dinar alongsun kelangme ma, pini netum labangso news fast Karbi Anglong pen pusitame pini netum labangso, lasi ladak ke ke-ongdung atum pusitame arnivang ta suri suri bang suri lapuson kelang adim do. Lasi ladak kevang pen ke adim ta langmesen jo, Delong Mokha pusitame itum langmesen. Lasi itum ladak news fast Karbi Anglong pen labangso alongsun adim pusitame non itum nangle-etlo. Lasi alongsun abang ke langmesen lapen ke ladak ke bang haru bang suri atum pusitame ladak ke Karbi Lamarjan along pusitame ladak ke lapuson kapaklangpon do. Lasi non mat ke ladak committee lapuson abang ke avelang pusi netum birta arjuponlong. Sitame mo kevangji ningkan pen abang ke ladak pusitame son committee sengponpo lapen ke non mat ke kevang kedam pusitame asapso ladak kasiksak lapuson dolang. Bonsitame itum dak Karbi Anglong pen bate labangso tourism department pen ladak adim pusitame alangtum bor-i pen lang pame chari pame pulote West Karbi Anglong pen ke labangso alongsun ta lata anong kachethang klong adim nangmanpo. Lasi ilitum labangso Umplung arat aphan pusitame itum news fast Karbi Anglong pen chorolo, lapuson alanglitum arong along itum nanghumri lapen ke lapuson alangsun ilitum Karbi Anglong arat aphan itum kapaklang long labang ke nelitum ladak Umplung arong arat aphan pusitame nelitum choro pajirponlo. Lasi alangsun lang itum. Ahlo alangsun long. Ladak ke picnic iso lapuson pusitame adim lo. Ho lahai pusitame alangsun a-customer lo. Ladak si chinglu chingthi, lapen gari kecham, lapuson si alanglitum ta dolong si lapen labangso dolong pen athak lo pute, labang ke RCC bridge lo, labangso Umplung kedam atovar RCC bridge pusitame ladak dolo. Langnon camera ni. Si mohet jong nelitum labangso news fast pen pusitame alangsun pusitame itum langdamlo, lapen ke hadak kele pen itum ning ta aronglo, lapen lang ta langmesen, lapen ke ke-ongdung atum pusitame mohet jong itum kelangdam pusitame itum agari gari lapuson itum kachetong dolo. Lasi ladak alangli ke Terang Sangho lo, ladak Umplung arong amekar lo. Lasi pu alangli Terang Sangho aphan labangso langsun aphuthak lapen ke non amat ke ladak kejui kevang atum aphan lapen ke kopi aron si non amat ke labangso Dinar alongsun along kapathik ma, itum labangso klardak alam kachini aphansi pu neli ke punu aron lo, langphan pusitame apor cho-endetlo. Tangte punu aphrangsi abang ke nelitum aphan choro pajirlo, nelitum news fast abitung pen, pini dak Umplung apirthe pen ke dak itum Dinar alongsun nangkehumri long apor. Lasi nangtum ladak rong pen ke non amat ke labangso Dinar alongsun along kejui kevang aphan ke nangtum kopi aron si non amat ke kapathik pon lo? Kardom, neli men Rubin Terang. Non amat ke ajat chirung chirang abilang. Mane vang sita bang ning hang aling dak kejui jam lo. Te koson do, ephrang kevang ke nangtum? Ephrang vang ke puthek-thekdetlo. Mane department vang mane pusi tuar cholang he. Nelitum det ke kalaso kam ke pusi nang, neli lason si neli nubet ke matha. Neli nubet lason matha. Non jingki ke jingki lo. Aphan hadak sanbung dui bom. An sita jingki lo, sita kam abang klemkledet. Te non mat ke koson nangtum dak labangso Dinar Longsun along ke revenue amokha ke ajat ta longponpe lang pi alo ma? Ajat ta longponpe dak. Mar klem dak klem ke koson longpo ke. Pai monit vang si na kangram. Dam thai ta be, lata non asap selam ta Rina Terangpi selam. La ajui bong an thai te. Hala dang gari bi thai adim theklonglo bo. Hala ta Rina Terangpi selam. Te koson lo non mat ke nangtum dak Umplung arong arat pen non labangso KCC along kachari bom tourism department atum aphan ke labangso Dinar alangsun aphuthak ke nangtum ladak rong arat pen ke nangtum ko-ansi labangso kachiningri alam nangtum ardi pi ponji lo? Labang neke chinine sita gaonbura atum chini ke, laso aphuthak. Te koson lo non amat ke ladak ke lapuson arnivang ta kejui kelang atum ke vangbom. Vangbom do. Vangbom. Te koson lo non amat ke kedamtang lapuson kejui kelang atum an pusitame amat ke thana lapuson kasasa. Ave, ave, non amat ke ave. Nanghin pen ke non labangso Niswas kelang arat aphan penap pate non kevangji arni pen ladak kejui kevang atum punon pate kedo kethak labangso alam aphuthak pen nanghin pen ke ko-an si nanghin pen ke than ponji labangso la Karbi Anglong arat aphan? Karbi Anglong arat aphan ke than thekpo, than theklo. Thema dak ke ason si ave, ason do, ason do, rong si pen jingvai ason de la, halaso dolong do mati. Dak pen la shooting tovar selam nangpo. Hadak pen selam nangpo. Dak an selam pulo de kethom si nai lo. Non ke selam na de. Non amat ke ladak koson lo. Jongsi lapuson salam pame, pamat pame pute picnic spot pusitame adim the-oji ason the, si the-oji. Picnic spot ke the-oji. Te nangtum jongsi labangso council pen jongsi lapuson nangtum thangnat asai labangso alangsun aphuthak jongsi nangtum cherap re chitu te lapen labangso tourism department atum jongsi thangnat akerap re te nangtum ke ladak lapuson nangtum kachebor-i lapuson asai deng ponji. Ne, yung bang ke la ne klempo, apar ke la. Apar ke putek ke lo. Si non het jong jo punu lo, pute lake dak Umplung arong amekar lo. Labangso Dinar Longsun aphuthak pusitame itum dak arong amekar pen pusitame itum klardak alam chinilo. Lasi itum Niswas Karbi Anglong pen bang ke isi lapuson ningduk alamthe ason pen si nangmanlo. Athema lapu-an adim akelang mepik ladak. Lapen ke ladak ke West Karbi Anglong pen ke chethang chethang klong lo. Lasi kadokave itum Karbi Anglong arat pusitame ladak cherapdun rapet lonang. Ansose labangso Karbi Anglong ke leadership bate lake Lirsingsang apirthe binong. Lasi itum kadokave Karbi Anglong arat pusitame itum cherap chetodun pen ansose labangso Dinar Longsun pusitame kapalang meji aphan itum bor-i lonang. Itum kacherapdun nangthek ke lason ladak nangjoi nang vang nang lapen ke ladak itum kejoi anam kelang anam itum chipi lonang. Labangso anam pen itum chipilo pute lapen si ladak committee hoi pusitame lapen ke ladak arong arat atum pusitame alanglitum kapangther asai mo pusitame nelitum labangso a-revenue pen alangtum ta ansose labangso alangsun aphan kapeme kapangjangji aphan ke alangtum